Hello, nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom peb tsoom nraug, tsoom nkauj nus muam huv tib si, tsis hais cov hlob cov yau. Hnub no kuv yuav hais tso ib ntsis xov xwm kawg uas nyob rau peb teb chaws Nyab Laj teb. Yog koj lub siab tsuas ntsis nyob tom ntej no mus kuv yuav tau hais tej qhov siab zog los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv, vim tias kuv hais txawm li tej yam uas kuv paub xwb. Nej cov neeg tseem muaj kawg Hmoob Viaj Nam ntawm ko nyob tso yav qaum teb ko na, tej tug niag zoo nraug ntxiag xwb, tsis muaj peev mus tham hluas nkauj kiag li. Lam mus txij lawv tej ntxhais rau ua poj niam na, nej tsis muaj kev ntseeg li los? Cas nej tsuam luaj li. Lawv niam lawv txiv yug tau lawv los zoo nkauj ntxiag thiab, nej niam nej txiv yug los nej los zoo nraug ntxiag thiab na, tsis muaj peev mus tham hluas nkauj li los? Mus txij lawv tej ntxhais los poj niam xwb. Nej cov neeg tseem muag ko na, cas nej tsuam luaj li, yug zoo nraug ntxiag xwb na. Yog muab xam los txog mas nej tseem yog cov zoo nraug tshaj lawm na. Nej mus txij lawv tej ntxhais ua dau dig na. Nej cov neeg tseem muag tsis paub xav li cas. Peb na yog ib cov Hmoob, yuav tsum sib hlub Hmoob. Yus nyiam tiag, yus mus tham kom zoo, coj lawv los ua yus poj niam. Txhob tes lam tau lam mus pom hlo ib muag xwb, ib zij kiag los ua yus poj niam. Lawv twb tsis nyiam nej na, twb nyiam zoo nraug li koj lawv cov nyiam na. Yus txawm siv yus lub hlwb pom, mus tham lawv thiaj nyiam yus. Nej cov neeg tseem muag no na, cas yuav ua tau ntxim ntxub tag npaum li. Tsis paub tias peb cov kawm uas nyob rau yav qab teb nram no no los tsis tas li na, nej tsis paub tias tseem tshuav peb tej cov kwv tij uas Hmoob uas mus rau Amelikas teb, mus rau Fab Kis, Kaus Lim teb, mus rau Thaib teb, Nplog teb. Nej tsis paub li los? Nej nim muab tso rau ntawm YouTube kawg cuag txi thiab, tsis txaj muag li. Kuv xav hais tias nej cov ko zoo zoo nraug lawm, yus yuav ua lub siab ntev mus tham hluas nkauj. Lawv nyiam yus tiag, yus nyiam lawv tiag mam sib yuav sib sau los ua lub neej kom sib sib hlub. Los kas, zoo li nej cov neeg tseem muag ko na, lawv nyiam tsis nyiam yus los mus zij kiag los ua yus poj niam. Nej cov me nyuam dev ntawd na, tsis paub xav li cas. Kuv tus no na, tsis zoo nraug li nej, kuv twb tsis mus zij poj niam na. Tsis paub hais tias peb yog ib haiv Hmoob lawm, txhob tis lam tau zij poj niam. Tham nyiam tiag yus mam li yuav. Thaum yus yuav tau los ntsib toj yus meej yeem xauj, nqis hav yus meej yeem kav, tsis muaj leej twg hais yus. Nej yuav tsuas koom peb lub koob lub npe Hmoob lawm. Thaum ub poj txiv yawm koob yeej muaj txoj cai li ko lawm, tab sis tam sim ntawm no xov maim tshiab no lawm tsis tsim nyog nej cov neeg tseem muag dev ko yuav ua li ko li. Kuv tus no tsis xav saib nej kiag li. Mus rau hauv YouTube, tsuas yog pom nej tej cov zij poj niam na, caj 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 lawv tej ntxhais na, tiab ntsuag tag, tsis txhob ntsuag tag lawv quaj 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 tsuas siab tsis tau to xwb lawm na. Nej yuav kom tsis paub xav li cas. Yus tus no ua tus neeg ncaj ncees ntag, lam tau lam mus zij lawv tej ntxhais los yus poj niam. Tsis tau pom dua yaum ua poj tau tib hmo xwb twb zij kiag los lawv nyiam tsis nyiam twb tias lawv nyiam lauj, lawv tau coj ob peb tus mus pab zij kiag los ua poj niam xwb. Tsis hnub no lawm mus lawm yav tom ntej, yog hais tias kuv tus no tseem pom nej tseem zij poj niam dua lawm thiab, tsis txaus siab kiag li. Muaj dab tsi na, yuav tsum ua kom ncaj ua kom yog. Nej zoo nraug ntxiag lawm, nej tsis paub tias tiam 21 no lawm los? Peb yuav tsum xyaum ua tib neeg zoo. Pom lawv tej ntxhais zoo nkauj yus ua lub siab ntev mus tham. Txhob tes lam tau lam ua dau ua dig li nej. Kuv tus no ua hlob, txawm tias ua nej kwv, ua nej tij lawm los, hais qhov twg siab zog los thov nej ho zam lub txim rau kuv thiab. Yog li ko kuv li lus tsuas muaj hais xaus li no xwb, thiab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thoob plaws lub qab ntuj no. Yog tias nej hnov kuv cov lus hais no lawm, yog tias qhov twg yog no los nej ho pab tshawb, qhov twg tsis yog no los nej hais rau kuv thiab. Ntau ntau ntawd hais kuv, kuv mam li muab xav hais ua rau tom qab. Yog tias leej twg muaj tej xov xwm uas zoo muab los rau kuv tus no cav kuj tau, Tiam sis tias kuv tsav tsis tau zoo los thov nej ho ua lub siab ntev zam lub txim, kuv tsis tau tias yog ib tug uas txawj txawj thiab. Sib ntsib dua ib tsoom niam txiv.